San, Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo. Pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Ano pa man, diretso na kita sa programang Tingog Kanbanwaan. Good morning! Ano man tabi, kaya sa paghampang niya to kan kaldawon, laomi po na anipig paenot taan mahal na Diyos, enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Good morning, Albay District, Legazpi Centro, Daraga, an sa tuyang mga suki. Diyan sa Premier Distrito Siringman, nadadangog kita sa pagikan 106.9 WGB-FM sa siyudad Cantabaco. Good morning. Tercer Distrito man kan Albay, Diyos Marhay na aga. Sagkod na kitang alas 10:30. Siringman so mga nag-antabay sa DCGB News Online Worldwide, Netwide. Good morning! Hali po sa Pilipinas. Diyan sa Virac, maray na aga man tabi sa Catanduanes. May nagaparharapot pa kay itong istorya ta kasuhapon manungod dyan sa disqualification bagang ipinag-dismiss o di isplikar tagiraray yan taod-taod ano po. Ay nako. Yun ang problema dyan sa kunya ni sa social media. Kung naman, dahil mo na masabutan, you cannot ferret out and dahil mo na maintindihan kung arin talaga ang tama dyan. Yeah, in our own little way, magiyahan ta po ang mga paraan tabay ta. Magiging katuwang ta dyan ang tropa, ang Mega Force Patrol. Ecstasy. Nanginginot si Chief Jimmy, kumpadreng Jimmy, dyan sa 3rd District. Mading Alar Mario, mading Jomar Bien, kasabay Joshua Bino, Angel Mustasa, Karen Nicole Ala, sa Maribela Henry Mata, Master Control June Napolis. Sa products, okay, sa newsroom, ang nanginginot dyan, News Director Mardela. Yaon dyan, Jen Matthew Balyaran and Madam Shia Leron. Sasabayan pa yan ni Jimus Barrios sa social media platform. Mantang sa IT, Jerome Nico Martinez. Katabang si John April Ostero kan Kat Kalades. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. That's right. Pwede ka mo magpaabot ng mensahe sa numero ko tabi 0942 0942 6701195 and 096607301115. Dire-diretso kita kan mga istorya na sa luwas sa gabos pong mga suki niya to na drivers dyan sa Bicol International Airport. Sir Edwin Ala, maray na aga tabi sa Indo. Buda sa Grab yung mga barkada ta dyan sa Panginot man ni Sir Dan Belanghel. Good morning dyan sa Indo tabi gabos. Pati naman po sa security guards na sa tuyang mga paraan tabay. DCGB On the Spot Report. Engaging. Dagdagan ta ng istorya. Nasa linyaan sa tuyang chief reporter, kumpadreng Jimmy, maray na aga tabi. Yes, salamat tabi padi. Maray na aga sa mga parantabay. Buhay naman sa programa mo padi. Makakauro niya tungo niyan si 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo. Agalan taki reaction manungod sa balik sa normal na sitwasyon pasiorden kan Libon matapos kan sunod-sunod na mga komplesimento kan PNP kan NBI sa surrender pagkadarakop kan mga leader o pag-surrender kan leader kay itong
constitution group and saro naging instrumento baga kung matatandaan kayo ni na yugyug ang gobyerno lalo na nasyonal sa pagi ni Congressman Fernando Didi Cabredo durante kan kasagsagan kan siri kararingisan yan sa Banuan kan Lipon. Yan tabi di kipadi si Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District kung maray na agatabi sa ibong na linya si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Hello, good morning. Good morning, Papa P. Yes, oho. Diyos marhay na aldaw tabi Kong Didi and salamat sa oras. We know for a fact na gulpian sa imong pinag-aasikaso tabi Kong Didi. Salamat ano. Now kasuhapon sa programang Tingog kan Banwaan, na follow up niya mo and na-interview ko sa programa si Attorney Jimenez kan NBI Bicol and categorically tabi Kong Didi pinagtaram niya na parang with finality obliterated na, pulinas na totalmente ang Concepcion Criminal Group with the surrender and nasa kustodiya na kan otoridad itong su ground commander na tagaligaw nga ni ang sabi origin ang roots and pati su pakakakumpiskar na tabi Congressman Didi kan sa indang mga armas de fuego tabi na pinagagamit sa indang aktibidad for terror and everything else. Now talagang pighahanap tayo kung Didi saro ka sa instrumento baga na matawan yung atensyon kan gobyerno nasyonal eventually uwi na tabi parang natapos na sa kabanata ninda. Anong masasabi mo tabi kan Congressman Didi? Okay, ayan ang mga bagong bareta na mga nagsusuruko, ano, sarong welcome development tabi yan, ano, para mo baga kang nakaaging taon, ano, kung saan sunod-sunod sa mga garadanan dyan, ano, alos sarong dekada tabi na problema yan na nangyari dyan sa Libon, ano, gulping garadanan, ano, bako lang tabi, mga barangay officials, pati sa mga naglalako, gulpi tabi ang ginadan dyan, halos nasa 69. Ngunyan tabi, kami nagadan ka ito na sa dating kapitan sa San Jose. Iyo ito sabi ko, nagdesisyon ako ka ito na siguro niya ako kay puwang ko ng gamito ng pagka-congressman ko. Dakulo na ang nagadan dyan sa Libon. Tapos ang mga tao, grabe na ang takot. So kaya tabi, nakiurong kita ka ito sa mga gobernantes ta. At nga ni kay Presidente BBM, kay DILG Secretary Abalos, kay PNP Chief, tapos kuyan ka ito, sa Philippine Army, so sa kuyan tabi, sudigding PNP Regional Director, si Obibke, kuyan tabi, nakiuron ako sa inda, sabi ko, tabangan nito niya ako ang mga tao sa Libon, grabe na niya ako ang takot ninda. So mga TOs, mas lalong nagtitios, tabako na normal ang pagkabuhay ninda. Ngayon niya ako, pwede niya akong ipamatik ba nindo tabi, ipamatik nindo sa mga taong ini, na iguang gobyerno. Kaya niya ako silang pag-asa. Ano? Sa mga tao niya ako, sa iba nag-aarali na, sa mga maestra, dahil nakakapagturo ng matano, sa mga negosyante, dahil negosyo din tama, sa mga parauma, dahil nakakapagtanong, grabe niya kung kapirwisyo ka ni. O kaya niya ako, ipamatik man niya ako nindo, dahil ko kita ng gobyerno. So, nakulaw niya ng tabang ko sa Indo, Pio, sabi ko ba sa imo nga ni, ika mismo, tabangan niya ako nindo ako na gibuong tayo ng national issue, tanganing makalampag ta sa mga yaong duman sa national, sa mga pamayo sa nasyonal na gumibo ng aksyon. So, sa paging katabi ka, ito naging matrayompo kita. Ultimo na ito, si dating Kapitan Alex Repato na naging biktima. And sa mo dyan, naugma ako na igwang mga nagsuruko. Ano? Pero ang aram ko, ngayon dyan ang mga kapulisan, ngayon dyan ang army, ngayon ang presensya ninda, and at least ngayon natabi
nagsuruko na sa mga tao. Iyan ang mga grupo na iyan, tabi. Iyo. And bako tabi basta-basta kung didi because so NBI na mismo nagtaram, finally pulinas na yan, obliterated na ang grupo tabi kunyan kung didi. Iyo, salamat na maray. Para mo kang mga panahon na ito, kan ako baga nangapudan, dahil minaaram kung sisay ang mga nagigibon ng mga maraot yan. May sabi kang iba, may konsepsyon. Igwa na da ang mga vigilante, igwa na da ang mga nag-arog-arog na mga grupo. Alagad, sabi ko ka to, sa PNP, sa Philippine Army, sabi ko, kamunya ko ang master, kamunya ko ang may kaaraman sa mga arog kaining bagay. Igo ka mong mga intelligence na network, kamuna niya ako, basta niya ako bilang congressman, ang maut ko, mapundo na ining mga garadana na ini. So, sa mo dyan, i-congratulate tatabi ang NBI, yaw na ini, napundo, nagdeklara na sinran, ang deklarasyon ng igwanang finalmente, isang tabi yan na mapasalamat talaga kita. Kaloy talagang maot kang mga tagalibon na magkaigwa ng katuninungan sa inda. Pero tabi, magpuon ba kan sa akong taon, Pio? Normal lang normal na ang pagkabuhay ng mga tao dyan. Iyo. Oh, now, kung sa tuyang babalikan kong didi so timeline, magpuon kan ika na mismo ang magrepresentar kayan sa national level, kung tamang pagrumdum ko kong didi, duman ang nagpuon na ginamit mo so influensya, otoridad kan sa imong opisina bilang representante during the budget hearing para sa fiscal year 2025-2026 last year. Ano tabi kong didi? Dahil nga inagsarong taon, uni na, finalmente na may tuldok na ang problema ngayon kong didi. How can you confirm ulit tabi? Okay, ang ginamit na pakiwurong tabi, arog kang Commission on Human Rights. Dahil na kung labot niya ako ka mga nakaagi. Ano? Ang punto ko, ngunyan niya ako, na dahil sana, dahil nang masunod na maging biktima kaning mga karahasan na ini. Sabi ko, ini ako, gross violation ini, ang fundamental human rights kan mga individual. Ngunyan niya ako, ang gusto ko niya ako ipamati sa Indo, na niyaong kamuduman, niyaong ng human rights, niyaong kamuduman ang presensya ng Indo, ano, ipamati pa niya ako, naigwa kitang gobyerno na nagapangsyonar, siring man sa PNP, ang presensya sa niya ako nindo, nakulao na bagay iyan para mapundo ang mga krimen. Siring man sa Philippine Army, iyo man tabi ang ginibo. So kaya tabi, naging matrayumpo kita na napundo ang mga arog, napundo sa garadanan. Pag-iisip ko kaya tabi kung didi ano, dahil nagsarong taon yung timeline because nag-start inikan sa tuyang apelasyon na iyan. And kunyan mo, pag labi mo duman sa government agencies, particular sa law enforcement agencies, dahil nga inagsarong taon tanagpon ini kan budget hearing kong didi, tama po ba? Iyo, tama, oo. Nakapagtubang ko ka to, iyo, kay bahan ko nga ini si Jimmy. Oho. So, dahil naman gatong na medyo haloy na wala nang nagsunod na biktima. Pero sa tao, ako pagilan ng takot pinda. Iyo. Sabi ko, magpabayli na ako, lugot kita. Yan. Oho. Inimbitaran na gano so regional PNP director. Sabi ko, General, kuya niya to, maduman niya ako kita, mapabayli kita sa Barangay Buga bilang selebrasyon na dain ng brutal killings sa Libon. So, ito sa mga ginibot mga hakbangta na pinabalik na sa kumpiyansa ng mga tao. Na yaon na nga ni si Congressman, yaon niya sa mga municipal officials, yaon niya sa PNP, yaon sa Philippine Army. Ano? May mga Philippine Navy nga kayo ito. Oho. Nagduman na tigpaabot sa mensahe na normal na ang sitwasyon. So, yan tabi sa ginibot na itong mga hakbang. Duman tabi sa nagpuon. Ano? Na nabalik na sa tiwala ang mga tao na bumalik na sila sa normal.
Opo. Nagtsaratsa ka mo duman mag-aga. Now, kung Didi, saro pa sa major development yan is yung confirmation man kanakahurong ko si Abogada Aurea Bobunaw ang sa tuyang Comelec supervisor kan Albay, pinagkonfirma niya na dai na isa sa irarom sa Comelec control ngunya na eleksyon ang libon por sobre sa mga developments na yan. How would you react to ni Tabi Kong Didi? Ay, saro na naman tabi welcome development. Na ama mo dipisilin pag ang sarong lugar na ikinaag sa Comelec control, gusto mo sabihin kan, walang peace and order. So, sa mo yan, okay yan. Alagad may gusto akong ipaabot dyan sa libon. May mga, ito dyan yung mga tao na babantaan ang mga tao, dahil nga ako magluluwas. Pag may sarong grupo ng mga politiko, may pamiting, dahil nga ako magluluwas. Sabi ko, umundo na kamo kang mga arog ka ng mga gibo. Direchos ka mga tao na magdangog sa mga lambang lados. Panganing magkaigwasin din ideya kung sisi ang pipili ulit ng mga kandidato. Well, so bago kita maglipat sa ibang tema, if you may Tabi Kong Didi, anon sa imong mensahe dyan sa mga taga-Libon and entire district as well, manungod yan sa peace and order. Go ahead, Tabi. Okay, ang ipadagos sa ng pagpasalamat sa tuyang kagurangnan na arog na kaani ang mga nangyayari sa lugar nindo, matiwasay na, sana magpadagos ini. Ipadagos sa sana ang mapusog na pagtubod sa satuyang kagurangnan ta padagos man kita kaya na gagabayan, kitagabos matawang kita ning tamang pag-iisip, mahali ang mga mararaot na mga kaisipan, lalo na sa maabot na eleksyon. Iyon tabi ang pangapudan ta sa di kita mawawalan ng pag-asa. Yung topic masa na yan, Sir Pio. Sige, Saro, patabi, if you may Kong Didi, may nakakon ako dyan sa pagmumonitor sa 3rd District, pag binapasiring ka sa mga munisipyos, barangay, you are presenting yung parang resibo, trabaho na na-accomplishment. The latest is parang lumang ka mo sa UAS. Dakol na mga proyekto dyan sa UAS. Bilang incumbent tabi, lambang barangay na pigtitubanan ko, naigo kaming meeting di Abanse. Bilang incumbent, ang pigtataram ko na kuyan, sa mga ginibuhan ko. Di ako magibukit promesa. Ang promesa, duwang bagay yan. Pwedeng mangyari, pwedeng dae. Pero niya po sa kuya, inina ang mga ginibuhan ko. So, titambakan ko pati, yung mga litanya, yung proyektos. Pero pipo lang ko tabi yan, Pio. Asita lang ko sa inda. At manya ako napadigde, para ipaabot sa inyo na igwa kong kwarta. Hindi ka lang marulog. Ini ako, intermis man sana. Ang gusto ko niya akong ipaabot sa inyo, uni ako ang mensahe ko. Na sana, maging basihan ang kwarta sa pagpili ikandidato. Sa kung iyon na ang magiging basihan ta, pinaya ko kita kaning mga kauraging tao. Dapat basihan ta sa performance. Kumusta ining kandidatong ini? Matian nindo ini. May mga naidara ining mga proyekto sa indo. May nadarang mga magagayon na bagay. Dapat arog kaan ang pipilian. Arog kaan ang mga kriteria. Lumanya sa inalian niya, kumusta man siya. Sa dati niyang posisyon, kumusta siya. Dapat arog ka yan. So, dahil nga tinawan niya akong mananribo, tinawan niya akong dakulang kwarta, yun ang ibubuto. Sabi ko, kung siling ka yan, ang mangyayari ka yung digi sa tuya, kung arog ka yan, ang mangyayari ka sa mga maabot na panahon, ang basiya na kwarta. Dahil na ang mga politiko maintindi, mahadag kang tabang, dahil ka na iintindi, mahadag kang proyekto, dahil ka na iintindi, nata, dahil ka na iintindi. So dahil, ang pananaw kang politiko, mabakalon takaman sana. Natatabangan taka pa. So kaya, dapat mo yan, ang sa mga tao, ang kwarta sa bulsa, ang boto sa balota. Harap tabi ka yan. Kapag ginibuta na nagpig-isipan ka talaga ang pagboto, mapurundo ining politikong ini. Pero kung mapurundo sinda ta,
Bawa pa lang niya magpapangwarta ka, di ka man ibubuto kang tawag. Pero kung maging basihan ang kwarta, mag-aalawig ang panahon, sige ang langkaw tabi kayan. Sige ang langkaw, tapos ganyan ang mga serbisyos para sa mga tao. Pero kung mapundutan mo yan, nagbuto kita halin sa tuyang konsesya, kan mangyayari tabi kan, mapurumda ang mga politiko. Mahalit ang barakalang ng buto. So, yan tabi ang sakuyang pagtubod. Sir Pio. Mhm. Salamat tabi nin marhay kong Didi sa oras mo na sa informasyon. Okay, salamat man tabi, Sir Pio. Good morning tabi sa liwa. Pading Jimmy. Okay, so yan tabi pare si 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo numero Uno sa balota. numero Jimmy Nasalita di si GB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mga follow-up na po yan kan developments recent na nangyari. Kasuhapon bagatabi na discuss taman yan exhaustively. Ining so officialmente na tinaram kan gobyerno through NBI na so termino nga ni na inuyunan man kan NBI ni Attorney Jimenez, obliterated na yung grupo. Gusto kong sabihin ba kung garadan gabos o kunwat, kundi so grupo na so existensya kan sa indang operasyon, kan sa indang grupo, ining pinag-apod na konsepsyon criminal gang kan otoridad na haloy na nag-reinar ni intimidasyon, pangtatakot, terror, panggagadan, dyan po sa Libon and other parts kan Albay, natapos na tabi with the surrender kaso nakaaging aldaw so grupo na Pading Jimmy si Pading Peter na insisa yaon duman sara Papa Elmer na Anyo Nuevo yaraon duman sara Papa Elmer na Anyo Nuevo yaon duman tapos sara Norris na Minggoy ta nagtiwala so kunyan saro sa kondisyon ka ito kan so ground commander kang kunyan kan Concepcion Criminal Group is itong sa media dapat may presensya kan media. So inarapudan sara Pading Peter, sara Chief Jimmy Nasalita, Buda sara Norris na Minggoy, sara Papa Elmer ni Ano Nuevo, among others. Yuto na nagtiwala na itong so ground commander, nag-surrender with the presence of barangay officials. Si Alcalde Das Maronilla was instrumental to it. Tayo so nag-coordinar kan gabos-gabos si Alcalde Das Maronilla kan Libon. Pati naman po, saka na sa naman naglaog po sa National Bureau of Investigation kang yaon duman tabi na so presensya man kan media tayo so hagad man kan ground commander mismo. Mayapon kita sa cellphone. Hello? Hello, good morning, tabi. Yes sir, good morning po. Salamat sa oras, tabi. Pagpumpong pa sa tabi ni Congressman Cabredo, talagang kumbinsido ko sa iyang pangka, mahigos, istrikto, dahil nagtataranti po, puro tabi, magayunong pagdamugong. Kaya, idol ko siya tabi. Marian sa iyang ginibuan dyan sa 3rd District. Salamat tabi, dahil ikuti tawag pinakuha ni Jesus Christ na magpalakaw kay Maray dyan sa 3rd District. Salamat tabi. Thank you so much. So, yan tabi ano mga reaksyon niya to digdi sa programa, primerong tema niya to sa programang Tingog kan Banwaan. So, we get the reactions kan mga authorities ano tabi manungod sa siring na bagay. Sige. Uy, dakul kitang mga pag-istorya pa ha. Yung pwede ka mo mag-message man sa Samuya tabi diyan sa comment section diyan sa Samuyang live broadcast sa internet, yung DCGB News Online. Uy, so mga armas pala, June nahiling mo ito sa video na pinagkonara Pading Jimmy. So mga armas kaining Concepcion Criminal Gang, nakakuan sa double wall. So pigyan mo mostra baga ni Pading Jimmy sa report kasuhapon, nasa double wall. Tapos so iba, ilinubong sa daga na nasa laog kang kunyan, kan itong so dakulao na laton. Yugun mo, anong klaseng madilito? Ito so AR-40 gayod. Yan. So, uyan na po tabi. And it was confirmed kasuhapon duman sa follow-up interview niya to kay Attorney Jimenez man sa Tingog kan Banwaan. Tayo ning prior interview baga si VP Henry duman sa Anhapot. Ngunyan, dakol na kaso ang tighampang June kay ning ground commander. May murder, may kidnapping, among others tabi. Mga heinous crimes tabi. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, ma'am. Oo, narinig ko kasi yung sinabi ni Didi Cabredo. Oh. Agree po ako duman.
bilang butante po kasi, syempre, tama po yun. Mhm. Pag sa atin po nagbigay ng pera, tanggapin natin. Kasi galing din naman yun sa pulutan natin. Mhm. Pero, pagdating po sa balota, syempre, piliin natin yung karapat-dapat. Mhm. Kasi, alam mo naman, tama yun. Kapag nasala yung mga tao sa pera, yung mga kandidato na yan, lalo yun maenggan yung mangkurap. Mhm, mhm. Oh, kaya tama yung sinabi ni Didi Cabredo. Agree ako doon na 101%. Mhm, mhm. Dito sa amin, sa barangay namin sa Bigaa, Oho. yun din ang pinupost ko sa Facebook. Good. Tayong mga kabarangay, pag nagbigay ng pera, go, tanggapin. Kasi pera natin yun. Mhm. But make sure na pagdating sa botohan, pili natin yung mga kandidato na may puso, na hindi puro pera nasa utak. Mhm. Kumbaga, madam, if I'm getting your point, this applies generally sa bilog na Pilipinas. Yes po, Mhm. tama po yan. Mhm. Kaya sana sa lahat ng mga botante, matuto po tayo, magising. Huwag po tayo magpapadala sa pera ng mga kandidato. Mhm. Tanggapin ang pera. Ang pa natin, ang makiramdam tayo kung sino talaga yung nakarapat dapat na iboto. Para po yan sa kapakanan natin, lalo lang sa mga kabataan. Mhm. O yun lang po at salamat. Thank you so much, Morning, ma'am. everyone. Good morning. Yan. Sige, tabi. O di, sagkod na muna kita dyan sa temang iyan. Mga follow-up kayan kan na ato yung tema kasuhapon na kuro-connectar pa na follow-up ni Pading Jimmy dyan sa iyang area of responsibility. Oras Pilipinas, it's 9:33. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to, Kasuya, maasahan ta, Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya,
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ay kamalig, daragalig, gaspi, manito para purato. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, ay kamalig, daragalig, gaspi, manito para purato. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay, angat lahat, oh. Go Joey Salceda. Global Albay, angat lahat, oh. Go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Tire ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Uy, kilala mo ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga at suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DC